Helo, a chroeso I Gareth. Efo fi, Gareth. Enw fi di Gareth o'r teitl Gareth. Chatio fi, Gareth. Heddiw dwi'n gael cyfweld Daniel Lloyd. Ti di mewn? Cyw. Geith y glap. Chydig bach mwy. Stop. Helo. Iawn, Dan. Iawn de. Iawn Gareth, ti iawn? Daniel. Dan. Dan. Ie. Ble mae Daniel, ach chatio fi, am be, I blygio'i single newydd. O, diolch. Ti gallu canu fi, dwyt? Wel, dwi'n trio, dw. Ti canu fo band, be di enw'ch band? Enw'r band ydi Daniel Lloyd a Mr Pinc. A pwy di Mr Pinc? Wel, mae pawb yn Dyna ti gael BG bo chdi. O, mae hynna absolutely ffia, Daniel. Llai o hynna. Mae plant y gwachad. A beth enw can newydd chdi? Mesur y dyn. Stopia! Serious, Iwan, stopio siarad am Mr Pinc chdi. Dwi'n sori. Mae'n disgwyl gwell Daniel Lloyd. A be mae can am Dan? Dan. Wel, mae am lot o bethau. Mae am... Yna'n ialwch go iad a Llundain. Lovely. Gyfo pobl gwell di bod. A chatio Gareth. Do, dwi wedi gweld rhai o'n nhw, mae'n wir. Sut mae'r can newydd yn mynd? Sgen y clip? Na? Oce, wedi ti just canu fo, sorry Dan. Dwi'n meddwl sa'n well, just gadael o'n de. A wedyn geith pobl fynd I ffeindio fo ar-lein, felly. Ie. Dan, rhaid I chdi canu fo, dwi'n meddwl. O, really? Pobl ddim yn mynd I fynd a googlo hwn ag o hyn. O, na? Beltio fallan. Oce, barod? A dyma fe sy'r y dyn. Fel am yn mynd. Dwi'n rhoi mwy na hynna chdi, Gareth. Na, da ni'n gael dangos mwy na hynna unrhyw enw, so ni'n gwybod talu rhywun. Chdi, siw gwaith? Ie. Gobeithio, de. Be nath ni chdi dechrau canu fo Mr Pinc eto ar ôl y holl flynyddoedd? Cwestiwn da. O'n I dan bwysau gen aelodau eraill y band I wneud. Ac o'n i'n teimlo fach Achos ti wedi bod yn actio, do? Do, dwi wedi. Be ti di wneud? Fes i'n Llundain yn ei sioe yn West End o'r enw The Commitments am spel. Psst, Dan. Ie. Dan, Muppets Most Wanted movie. O ie. Nes i'n neud... chwarae rhan bach yn Muppets Most Wanted. Wow! Muppets Most Wanted movie? Ie. Nes ti gyfarfod Liotta? Do. Be oedd o fel? Oedd o'n lyflu. Mae'n siw mai The Muppets Most Wanted movie ydi ffilm gorau Liotta ers In the Name of the King, a Dungeon Siege Tale, lle oedd o chwarae Galleon, King of the Crugs. Ydi gwyna bod mor textured a hynna go iawn? Ti'n be, ydi mae o. O, bechod. Stop ysbeitio Liotta wan. Dwi ddim. Ti'n neud panto? Do, dwi'n neud lot o pantos. Go on. Go on, be? Ti eisiau fi siarad am pantos? Wel, dwi wedi neud pantos yn Theatr Clwyd yn o'r Wythgrig. Ti'n ginger? Na, dwi'n meddwl. Swn i'n dweud bod chdi'n ginger. Oce. Sy'n wrong efo gingers? Dim byd. Dwi'n neis cael gwybod yn iawn bod fi'n ginger. Ti wedi sylwi bod pobl yn discriminate ar erbyn chdi achos o dy gingerness? Na, ddim felly. Dwi'n gweld o'n broblem yn hyn, de. Dwi gael bob dydd. O. O, mae'n anodd yndi. Di buses ddim yn stopio I fi. Mae plant yn chwerthin ar fi. Mae cwn yn hympio fi. Mae pobl yn pwyntio ar fi a gwyddi. Sbio ar y mwcyn ar Cilla Dow Street efo takeaway. I gyd achos bod fi'n ginge. Ti gael hynna o gwbl? Ddim yn ddiweddar, na. Ti'n licio bandio cool Cymraeg? Fel Ffig, Y Grey, Fleur de Lis, Celt. O'n I efo album at.com Celt ar CD ag stalwm. Nes I werthu fo'n car boot sale morn. Down gytid. Dwi'n methu ffendio fo'n unlla ag lein. Ti wedi sgrio bingio geiriau Celt a at.com? Dwi wedi trio neu hynny. Ie, ti'n mynd gofyn byd relevant I band gorau pesta. Mae gyd yn Celtic Football Club neu Celtic Tattoos. Ti efo tattoos? Na. Dwi'n methu gael tattoos achos o ffyrg fi. Ie. Yr unig lle fedra I gael ydi dwylo fi yn y gwynab fi. A sy'n am yn helpu efo job prospects really na. Na. A dwi ofyn o dwydda. So beth ti'n ofyn? Unrhyw phobias? Un llawer. Dwi'n licio pre-cop, de. O, pre-cop? Mae nhw'n cute yndi?
Dwi'n meddwl bonus ti. Pryd mae can chi allan? Syl o Pasg, dwi'n meddwl. O, bos, dwi'n gwybod mynd. Dwi'n fod mewn driving lesson rwan. Oce. T'gad, Dan? Ta-ra.